cas tuaj ib hnub no tsis paub tsawg li. Tsis paub tsawg Hmoob li os. Thaum tej zaum yuav tsawg, twb puas ib co tsev ntawd coob puas tiag os. Sab tiag tiag li, lub nag tas li, kuv no tiag li. Muaj ib lub tsev tod ntag. Yuav mus so ntag. Lub no lawv tuaj ua dab tsi ne? Tsev, lawv lub tsev no. Es cas muaj ib co dab tsi tsawv yog pem? Nyuj, nyuj phas tus pem. Peb cov nyuj, nyuj phas, nyuj zoo ntawd. Cov nyuj peb pub pub mas lawv muaj nyuj coob kawg yom. Tsib tug nkaus yom. Ub, tej zaum cov nyuj, cov nyuj no tej zaum se heev lawm, tsis kov, ua zoo tsam. Maj mam mus ua tus no kub ntev thiab. Yog. Cas tsis txawj tig los li. Nyuj pob ntseg, no pob ntseg nyuj. Cas cov nyuj tsis txawj khiav li. Yuav cas thiaj khiav. Wb mus thov lub tsev so tod seb. Yuav tej zaum cov nyuj los noj zaub tseem pw no xwb. Cas lawv tsis qhia ua tus nyuj rau, nyuj rau li yog li. Nyuj rau mas mob lawm. Ua cas lawv tsis cia noj tej zaub no yom. Hnub no tshaib plab kawg lawm ua. Nej puas caiv os? Puas nyob tsev os? Nej puas caiv? Neb puas yog los pem Suav teb los? Kuv tuaj tham hluas nkauj. Ok. Kuv tuaj pem ub saum pem ub pem tuaj, pem tuaj ib hnub no nkos. Tuaj saum no, tso peb los ua ke tham hluas nkauj. Li ntawd kiag. Es cas nej tsis lawv cov nyuj tom khiav os? Cov nyuj tod tuaj nyob pawg lug tod. Nyuj, nej cov neeg nej tsis muaj nyuj thiaj tuaj kub. Es tsheb ho zoo li cas? Tej teb no nws muaj dab tsi tsheb nyuj thiaj tuaj kub, nej mas, nej mas nyob hauv nroog nej ruam. Neb nyob hauv teb neb tsis paub tsheb. Nyob pem lub zos siab siab pem tuaj. Nyob lub paub tsheb li, paub tsheb li ne. Nyuj, nyuj thiaj tuaj kub ne. Thaum ub mas yog nyuj, ua nyuj muag yuav tsheb os. Ok. Tsheb niam tuaj kub no ntag. Tsheb yog dab tsi no? Tsheb ho muaj pob ntseg. Yog tsheb twg os? Neb mas npab nauj ntag os. Tshaib plab rau nej tsis ua su peb noj li. Tuaj hnub no. Neb tuaj neb tau noj su? Tau li. Tshaib plab kiag li. Ua su noj tas mam mus na. Li ntawd. Wb los kuj tsis muaj tsis noj kiag, lub caij no ntuj qhuav ntuj los nag thiab. Muaj zaub thiab, lam noj mus qhuav. Yog kuv txaj thiab. Ub, lub no lub dab tsi os? Ua zoo noj. Yog, lub no lub xov tooj. Lub no mas hu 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 tham nkauj. Cas muaj neeg nti nti hauv na. Ub yog, hais yog mas yog liab os. Tau pom saib. Hais ua luaj li. Noj mov. Es cas peb yuav tau siab peb noj cov dawb dawb nej noj cov dab tsi dub dub nej. Quav txob. Peb nyob toj siab ib txwm tsis muaj yog. Peb noj cov dawb dawb mas lawv hu hais tias mas pheb. Peb tsis noj mov xwb peb os. Mas peb ua mov ntag, cov dab tsi. Quav txob. Tshaib plab tiag, noj qaib cauv. Tsaug mov. Tsaug mov thiab koj. Tsis puas tsis cia li os. Neb txawm cia ntawd mas. Qab li os. Ua qab tas li yog. Qab tas li. Peb noj kom tag nrho yog. Qab kawg. Ces peb noj li no hab peb. Nej nyob nram no nej noj no. Peb noj no ntau. Tshav tuaj nrog nej nyob es lawv noj qab qab no ntshe kuv yuav raug. Cov neeg muaj ces noj no. Nej nyob pem toj siab noj tsis noj. Noj mov xwb. Haus me ntsis dej xwb. Tua qaib tuaj me noj. Kom tso li lawm. Ces zoo li yus tej tsev thiab. Qab tas lawm. Ua nyob pem toj siab tau ntsib dua li cov no. Mam noj. Noj tiag. Ntsais mov neb pab coj tham nkauj yom. Tus tsoom Hmoob zoo mas kho siab kawg, yuav tus hluas nkauj rau peb tham li. Ntshe tsis muaj hluas nkauj. Yuav tham. Peb yuav ua si teb chaws nkauj. Kuv tas noj su noj neb cov nqaij os, qaib os, lub no. Muab cov nqaij tawv li. Yuav tham nkauj xwb. Pom ib co nqaij noj tsis muab plab. Zoo tshaj qhov npawg tuaj ntsib nej, tuaj tham nkauj lub mas zoo siab tiag. Es yog lam qhov twg? Qhov twg muaj hluas nkauj ces peb tham kiag xwb. Es tej kev no yog kev dab tsi? Hnub mas yuav nco ntsoov neb tej ntug hluas. Muaj txuj siab coj mus tham nkauj mas zoo siab tshaj li. Sab tas tsis pom hluas nkauj kiag li. Pom muaj hluas nkauj tawm si xwb. Sab kawg nkaus li. Deb dhau li. Tsis muaj hluas nkauj as. Tsis muaj, peb lam mus saib, tsis muaj ces peb yuav si xwb. Hluas nkauj, hluas nkauj qw tod. Hluas nkauj tod, neb tsis pom thawj. Ib pog no ua cas ne? Ces nej ho luag sab daim nej na. Sab daim nej muaj dab tsi os? Nyob npawg yog hluas nkauj no tshaj muag tiag. Hluas nkauj peb cas? Hluas nkauj, zoo nkauj tiag li os. Tau muaj hluas nraug. Hluas nkauj, kuv nyiam nej lauj. Nej puas tau hluas nraug? Kuv twb nyiam nej na. Xav kub dhau peb rau peb yog. Tham hluas nkauj mas twb txhob deb deb tuaj na. Ua dab tsi muaj li. Muaj thiab. Cia kuv saib peb zog. Cas txaj muag luaj.